Evet, sayğılı dostlar, biz yayınımıznı devam etemiz ve tamam şimdi biz kitaphanemiz aqqında laf etmege isteymiz, çünki tamam sentâbr 24 künü İsmail Gasprinskiy adına kitaphanemiz öz yubileyini qayd ete, bugün o 30 yıllığını qayd ete. Bizim studiyamızda ise İsmail Gasprinskiy adına kitaphaneniñ ilk müdiri Ayder oca Emirov. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Hoş Sağ keldiñiz oluñız. Saba şerifiniz hayırlı olsun. Sizge de hayırlı olsun. Nasılsıñız? Keyfleriñiz güzelmi? Allağa şükür, ebet, yahşı. Birinciden hayırlamağa isteymiz. Mına bugün bizim kitaphanemizniñ doğğan künü, siz ise onıñ ilk müdiri olasıñız. Şu künni hatırlaysıñızmı? Mına 30 yıl evelsi kitaphane öz oquyıcıları içün qapılarını açtı. Bu nasıl oldı? Siz bilesiz, şu kün degende bir parça ögge kerek qaytmağa. Biz seksen, 1989 senesi Qırımda birinci qırımtatar teşkilâtı qurğan edik. Qırımtatar medeniyetiniñ koordinatsion merkezi degen. Medeniy merkez dey edi er kes oğa. Anda bir qarar çıqardıq kitaphane qurmağa. Bir, çünki pek kerek. Kitap yoq ortalıqta, derslikler yazacaqlar, ocalar, azırlanmaq kerek, er kesge kerek edi. Neme, jurnalistlerge, er kesge kerek. Soñ başladıq çalışmağa, bir yıl qadar bu işniñ peşinden cürdik. Ahırı soñu razılıq aldıq devletten. Razılıq aldıq, kitabımız az edi o zamanda, qolumızda kitap az edi, lâkin eñ büyük problema çıqtı, Çalışmağa hadim tapalmadıq. Şeer kitaphanesinde bir qaç bizim qırımtatar hadimleri çalışa ediler. Teklif ettik, ya biz de til bilmeymiz, edebiyatnı, tarihnı haberdar degilmiz. Episi red etti. Soñ şeer kitaphanesiniñ direktorı Maya Mihaylovna Grehova, endi bir qaç künden açılacaq kitaphane, adam yoq. Çağırdı meni, o bir tütün çekken bir apay edi, öyle bir, olar komissarğa oşağan, yahşı apay edi, rametli. Oturdı qarşıma, sen, dedi, er kezden ziyade bağırıp-çağırıp yürdiñ, dedi. Ana, kir çalış endi, çare yoq, meni işten quvarlar, dey, temin etmesek. Mecbur oldım razılıq bermege. Ana, öyle ettirip, sentâbrniñ 24-ünde şeer medeniyet bölüginiñ, ispolkomnıñ medeniyet bölüginiñ qararı çıqtı. 25 sentâbrde 90 senesi meni işke aldılar. Ana öyle ettirip, men birinci kitaphaneci olıp qaldım. Özüm beklemeyip, duymayıp öyle olıp qaldı. Lâkin ömrümniñ eñ yahşı devri, ebet, soñuğa ketti. Pek begendim, sevdim o işni. Pek eyecanlandıq, elbette. Biz, doğrusı, Özbekistanda olğanda şu kitaplarnı tek adlarını eşite edik, bazılarınıñ adlarını da bilmey, çünki iç bir kitap yoq edi bir yerde. Taşkentte aytalar, kitaphanelerde bir parça bar edi, bir-eki mecmua kitap, lâkin olar az edi. Halq körmey edi olarnı. Televizorden, radiodan köstertmey ediler, razılıq bermediler, halqqa bildirtmey ediler. Halqımıznıñ tarihını istediler Özbekistandan başlattırtmağa. Öyle degil de, o, biñ yıllıq tarihımız bar, eñ azdan biñ yıllıq tarihımız bar. Mına böyle. Ve bütün şu ciddiy iş başlandı, yani er kesge köstermek ki, daa çoq, çoq yıllar evelsi başlağanını bizim tarihımıznı, em de edebiyatımıznı. Elbet. Pek zengin edebiyatımız bar. Lâkin kitaphane şu bugün bütün milletimiz bilgen yerde degil, Samokişa sekizde. Birinci yılı biz Lenina soqağı 23-nci evde, anda şimdi Jukovskaya soqağı kitaphanesi bar, rus kitaphanesi. Olardan biz eki odanı alıp bizge berdiler, çünki yer yoq. Bir hal daa bir ay qalğanda başta razılıq bergen dayın oldılar, soñ toqtattılar. Soñ biz oturıp, şu medeniy merkezniñ idaresinde oturıp, İsmet Zaatovnen bir mektüp yazdıq devletke, dedik, biz 45 yıldan berli sürgünlikte oldıq, bütün, bütün binalarnı qullandıñız, şimdi eki oda tapalmaysız. Bir afta içinde bizge yer bermeseñiz, ayırmasañız, biz Barıp basıp alacamız, qaysı bir binanı begensek, öyle bir, o zaman öyle usullar bar edi. Öyle usullar bar edi, öyle yapıla edi. Şimdi usullar başqa elbette bir parça. Soñra tapıldı bina. Yoq, sağ olsunlar. Siz bilesiz, medeniyet dünyası o başqa dünya. Siyasetçiler o başqa, Medeniyet dünyası hadimleri olar başqa. Medeniyet bölügi ne de ispolkomnıñ, Qırım oblast ispolkomında pek yahşı bizge baqtılar, yardım ettiler. Kütüphaneciler, rus, başqa milletler qollarından kelgeni. Bütün soñ, bir qaç yıldan soñ biz, elbette, dünya konferentsiyalarına qoşulğandan soñ, dünya kitaphanecileri, kitaphaneleri bizni tanığan, bilgenden soñ bizge bayağı yardımlar keldi, kitap yardımı, birinci, birinci kitap yardımı, bütün dünyadan. Birinci. Ciddiy yardım bizge Lenin kitaphanesi, Moskvadaki Lenin kitaphanesi, daa kitaphane açılmazdan evel biz Enver Özenbaşlı yanında barğan edik. Bardıq, tanış oldıq rehberlerinen, añlattıq, mına kitaphane açılacaq bir-eki aydan, bir kitabımız yoq eskiden qalğan. Soñ olar ana dubletnıy ekzemplârlardan, bir qaç nusha olğanlarından, cenkten evel çıqqan kitaplardan bizge bir, yañılmasam, 190 mı, 200 mı kitap ayırıp berdiler. Soñ daa bir yedi-sekiz yıldan soñ 2000 kitap ayırıp berdiler bizge. Çoq sağ olsunlar. Türkiyeden pek çoq yardımlar keldi. Birinci kere biz kene de İsmet, endi kitaphane açılğan soñ İsmet Zatovnen kettik Türkiyege tanış olmağa. O zaman daa sıñırlar tek-tek açılğan edi. Ebet, bizni pek yahşı qarşıladılar. O zaman daa alâqalar tek başlağan edi. Bek çoq kitap topladılar bizge, bek çoq. Olarnıñ arasında daa Sovet ükümetinde yasaq olğan Amdi Geraybay, Cafer Seydamet kibi adamlarnıñ kitaplarını berdiler. 20 qutu, karton qutular. O çek, şu zaman uçaqlar, samolötlar da yoq edi Türkiyege. Biz Moskvağa barıp, Moskvadan Bulğaristan, Rumıniya ve soñ nege. Kitaplarnı taşıdıñız, e, soñ? Qaytqanda o qadar onı biz bir qaç kere añlatqan edik endi, nasıl etip qışta, dekabr ayında keldik, Moskvağa ketirdik, yer yoq, bilet yoq. Qoydıq anı qutularnı bir naves tübüne qoydıq. Etrafımızda bir talay banditler aylana. Ya o zaman bandit demedi. Beyler, bu adamlar Türkiyeden keldi. Kontrabanda ketirdiler. Kim bile, kim bile neler satmağa ketirdi, güzel bir şeyler. Nasıl olsa da, bir türlü böyle bir maceralarnen beraber o kitaplarnı nede sıñırda, Sovet ükümetine kirgende sıñırda keldi neme pograniçnikler, şu olarnıñ içinde KGB-niñ adamları da bar endi. Başladılar, bu nasıl kitaplar, baqalar er bir kitapnı. Soñ bu, bu masallar kitabı, bu efsaneler, bu o Cafer Seydametniñ, Giray Baylarnıñ kitapları. Pek meraqlı oldı, başlanğıçı meraqlı oldı, elbette, meraqlı oldı. Soñ 91 senesi, senesine qadar biz bir eki yıl Talap ettik, mına bu Samokişna soqağında, anda evelde Rujdiye mektebi edi. E, onda tarihı meraqlı bu binanıñ. O da pek meraqlı. Onı nasıl qaytarğanımıznıñ da özü bir epopeya demege mümkün. Qaytardıq ve anda köçtik. Başta eki oda aldıq özümizge, soñ yavaş-yavaş başqa teşkilât. Anda bir on beş teşkilât bar edi biznen beraber. Meclis de anda edi, şeer meclisi. Soñ ne ise de. Köçtik anda, mına o binanıñ vaziyeti, o zamanki vaziyeti mına böyle edi. Bir parça başqa türlü edi o, elbette. Mına bir parça başqa türlü edi. Soñ qararnen, yañılmasam, 93 ya da 94 senesi Gollandiya ükümetinden, Niderland ükümetinden o andaki Türk halqlarınıñ birleşmesiniñ reisi Mehmet Tütünci degen bir arqadaş kelgen edi. Menden biraz, menden yaşlı edi. O zaman oturıp bir kün şahmat oynaymız, soñra dey, bizim cemaatçılıq bu teşkilâtımız dey Gollandiyada, biz deymiz, bizge, özü qırımtatarı, dedeleri qırımtatarı, Qırımdan çıqqan dedeleri. Biz bir yardım etmege ister edik, lâkin dey, siyaset olmasın. Ne teklif etersiz, qayda, nege yardım etmege? Soñ men dedim, pek yahşı olur, kitaphanege yardım etseñiz. Nasıl yardım kerek? Soñ başladıq añlatmağa. Ebet, bina carttı, kitap yoq, tehnika yoq. Bizge tek fırsat olsun, e, añlatmağa. Ebet. Amma siz bilesiz, Avropada, Gollandiya, o başqa memleketlerde laf çoq ola, yardım az kele. Bu qayttı, ükümetke ariza yazğan, bir qaç aydan soñ komissiya keldi Gollandiyadan. Keldiler, başladılar ölçemege, baqmağa, soramağa. Bayağı netken soñ, bir qaç yıl, ebet, devam etti bu azırlıq. Büyük paralar ayırdılar, anı binanı tamir ettiler, bir talay tehnikalar, bir talay kitap çıqarmağa imkânlar yarattılar. Komandirovkalarğa barıp, mına Moskvadan 2000 kitap ketirdik, anı cenkten evel çıqqan kitaplardan. Bek çoq faydası oldı Gollandiya ükümetiniñ bizge. O Mehmet Tütüncü de, ebet, sağ olsun. O da sağ-selâmet, şimdi, ğaliba, Türkiyede yaşay. Daa bir qaç resimleriñiz bar. Resim mına bu, endi kitap, kütüphane sentâbrde, sentâbrde men işke başladım, lâkin böyle bir tantanalı tedbir 91 senesiniñ fevral 28-nde keçirdik. Çünki azırlıq anda tamir etildi. Bir, bir oturğıçımız bile yoq edi başlağanda. Mına şu tedbirden mına böyle bir foto. O zaman fotoapparat, şimdi yaşlar onı añlamay, er kesniñ qolunda fotoapparat bar da, bu telefonda. O zaman yoq edi o şey. Pek siyrek. Unikal bir foto Da, demege bu pek mümkün. siyrek. Fotografiyalarnıñ qıymeti Bu bek siyrek foto. Ebet, bu yaşlar, balaçıqlar endi kim bile, mına belkim sizler de bardıñız, bir de biriñiz o yerde bala olğanda. Bugün de bugün siz özüñiz ne qadar sıq kitaphaneni ziyaret etesiñiz? Nu, siz bilesiz, men 2010 senesi ayırılğan olsam, işte, kitaphaneden başqa işke keçtim. Lâkin keçken senesi rehberler, yañı rehberler endi mennen beraber ebet çalışa ediler. Aydar ağa kelip, evde oturğanıñızdan kelip çalışıñız yarım stavkağa, yarım kün. Şimdi er kün baram men. Er kün ülegecik barıp çalışam, soñ üylege, üylege, üyleden soñ qaytıp raatlanam. Soñ mına, daa mına eki tedbir aqqında qısqadan aytıp bereyim. Mına bu 98 senesi Emil Amit, bizim belli yazıcımız, Moskvada yaşay edi, onıñ 60 yıllığı, rametli endi, pek yahşı yazıcı, o rusça yaza edi, lâkin pek yazğan şeyleri ebet pek qıymetli, pek qıymetli. Ve bu, o da bir pek unikal bir tedbir keçken edi, 2005 senesi Vısotskiyniñ vefat ölgenine 25 yıllığı tolğanda böyle bir tedbir keçirdik. Pek çoq rus yazıcıları keldi. O yerde Şakir ağa azırlandı. Koni priveredlivıy degen şiirini tatarcağa çevirip, öyle bir ustalıqnen çıqıp oqudı. Ana, alâ daa hatırlaylar adamlar, de, amma oqudı, deyler adam. Şakir ağa bütün taraftan istidatlı bir adam edi. Mana bu qadar. Endi bu da bugünki vaziyetimiz. Bu da bugünki, sağ olsun, şey. Qol tiygen adamlar. Elbette, men de bütün milletimizni isteyim hayırlamağa, bu milliy bayram ve bugün çalışqan, bugün rehberlik yapqan arqadaşlarımız, işte, bizim dostlarımız sağ olsunlar, yahşı işni alıp, işni yahşı alıp baralar, sağ olsunlar, Alla yardımcı. O vaqıtları kitaphane açılğanda, elbette, çoqtan-çoq maqsatlar qoyuldı. Mına bugünki künde, siziñ fikriñizge köre, bütün şu maqsatlar kerçekleştimi? Siz bilesiz, men mına başlağanda bir özüm çalıştım. 30 yıl keçti, hadimlerin sayısı 30 kerege arttı. Şimdi 30 adam çalışa. Biz bir vaqıt o zaman tüşünmedik öyle kitaphane. Biz beldik bir eki-üç adam, yavaş-yavaş çalışa. Men sizge aytayım, iç olmağanda 1783-ten soñ qırımtatarlarda böyle kütüphane olmadı, elbette. Bu qadar kitap toplap da, bu qadar iş yapıp. Mesele deyik, tek bibliografiyanı alsaq, mına şimdi Çobanzade, Eşref Şemizadeniñ böyle bir neme köstergiçleri, bibliografiyaları yapıldı. Qaysı eseriñ qayda çıqtı, nasıl çıqtı, bizim hadimler yaptı o şeyni. Aqmeçitte böyle çalışqan hadimler, menimce, tapması pek qıyın başqa kütüphane, büyük, bizden büyük olsalar da. Say, say tarafından. Bizde hadimler bek yüksek seviyedeler. Ebet, böyle balaban kitaphaneni idare etmek içün. Endi ne qaldı, işte şu azbarda anda yer de bar, bir da yañı bina qurulsa, bir parça arttırmaq kerek, elbette, arttırmaq. Demek ki, endi kitaphaneniñ fondları bir binağa sığmay. Endi sığmay. Bazı kitaplarnı, doğrusı aytqanda, qutularğa qoyıp çette tutmağa mecburlar. Nu, pek kerek olsa, adam tapalar, bereler, lâkin kitaphane pek ne sıqlaştı şimdi. O yahşı, demek, daa Moskvada bek çoq kitap bar, olarnıñ mikrofilmlerini alamız, olarnı, bazılarınıñ originallarını da sorap almaq kerekmiz. Elbette. Mına bu qadarlıq. Demek ki, maqsadlar da qoyula, daa çoq ve. Bek büyük, elbette. Men özüm de endi mına 67-ge kirsem bile, şu kütüphanede yañı planlarım bar yapmağa. Biz bek çoq arhivler topladıq. 600 adamnıñ arhivi bar bizde. Bazıları bir papkadan ibaret, amma bazıları 200 papka bar. Mına Basır Gafarovnıñ arhivi pek zengin. Adam, men böyle tüşünem, bazı bir şey yaşlar istek olsa, tek bizim kitaphanemizniñ esasında mümkün dissertatsiya em yazalar, elbette, pek çoq. Evelde mına bir parça serbestlik olğanda, uçaqlar kelip ketkende dünyadan, Avropadan kelip aspirantlar, şeyler çalışa ediler. Yaşlar aqqında aytsaq, mına aytasıñız ki, er kün kitaphanege barasıñız. Yaşlarnıñ ziyaretleri şu kitaphanege kerekli seviyedemi? Men sizge aytayım, yoq. Bugün de bugün biraz bir, bilesiz, adamlarda vaziye, neme, dünya baqışları deñişti. Evelde, ana, sotsializm vaqtında adamlar biznes bir şey yapmağa çareleri yoq edi, er kes kitap oquy edi, şahmat oynay ediler, ebet. Şimdi, şimdi, elbette, onı da añlamaq, men añlayım, adamlar urundılar, para qazanmaq kerek, lâkin kene de. Kene de, biz ögümizdeki künlerni tüşünsek, 50 yıl, Gasprinskiy ne ayta edi? Millet 50 yılğa, 100 yılğa plan qurmaq kerek. Uzun planlar qursaq, demek ki, oquğan adamlar kerek bizge, oquğan millet olmaq kerekmiz. Milletler bilginen neteler da, nedir, yarışlaşalar dünyada. Kimde bilgi çoq, o töpege köterile. Demek ki, biz bilgi toplasaq, biz de köterilirmiz, artta qalmamız, inşallah. Çoq sağ oluñız bugün kelgeniñiz içün. Daa bir kere sizni hayırlamağa isteymiz. Bizim seyircilerimizge nasıl tilekleriñiz bar? Siz bilesiz, Şemizadeniñ bir Şiiri bar, Oquñız, oquñız, oquñız dep yaza. Oqumaq kerek, elbette. Oqup bilmek kerek, bilginen köterilmek kerek. Biz genç olğanda, yaş olğanda Özbekistanda bizge qart mollalar, imamlar bile ayta ediler, Siz oquñız. Biz kerek olsa, biz ziyade bu diniy tarafını biz baqarmız, siz bilgige beriniz. Tek bilginen qaytarmız, bilginen ögge çıqarmız. Başqa çaresi yoqtır. Bilgiden başqa silâh yoq insanda. Çoq sağ Pek doğru oluñız. sözler. Men Biz bilesem. sizge, elbette, muvafaqiyetler tileymiz Sağ oluñ. ve daima bizim studiyamızda bekleymiz. Sizni de kütüphanede körmege sıqça isteymiz. Yoq, çoq sağ oluñız, çoq kelesiz. Ben baram onsız da. Mıtlaqa. Amma kelip materiallar azırlamağa da pek faydalı olur, menimce. Çoq Çoq sağ sağ oluñız oluñız. davet etkeniñiz içün. Bu güzel noqtada biz programmamıznı yekünleymiz. Saba yayını soñuna kele. Sağ oluñız bizni seyir etkeniñiz içün. Eki saat devamında siz ile menim zenaatdaşım Lilâ Limanova. Fetislâm Keşveyev ve Saba programmasınıñ taqımı sizler içün çalıştıq. Yarın aynı vaqıtta körüşecemiz. Eyiliklerde körüşeyik! Sağlıqnen qalıñız!